Innovision Productions Incorporated presents Istorya Bicolno, Epikong Ibalon, Ibalong na may kansyon Bicolno. Kan-enot na panahon, di sa kabikolan, ikun sarong istorya, kan sa tong ginikadan. Tandang-tanda pa ini sarong istorya do, kan si iling nakiulay na era sini di kaduno. An epikong ibalon, manugod ini sa tulong lalaki, huli sa indang kaisugan, sinalbaraan barwa sa katibaadan. Bison ta sinda, baltugan jong bantong, ang mga heroe kan Bicol, Andreyon kan ibalon. Nilapag ni bato, ang makaraw na uwi, ang baboy na mong si tandayang na upo. Binungkal ang linsa na sa iyang tanong, pinumul niya ini hastang mausan linlinagos. Sinabit ang sa kahoy na talisay, sa atubangan kan sa iyang harong sa tundol. Uminanga sa iya ang mga paraayam, lalo ng mga pamilya ni Panikwason asin aso. O balto, orgulyo kakan ibalon. Sumunod na nag-abot si Hanjong asin pag-iriba, nilabanan nindang mga halimaw kan ibalon. Alagad ay niya madaog ang babayeng halas, si Oryong na namaling daragang magayon patitimog. Sa bandang huri, puminanga ang babayi, kaya tinabangan niyang magtriumpo si Hanjong. Naghadi si Hanjong sa ibalong, tinukdoan ang mga tao nin tamang pagtanong. Nag-imbento ning mga gamit, pati pagsurat duminatong, de respeto ang kabos niyang orden. Nagkaigwang dilogyo sa ibalong, huli sa pataldor na pagadan ni Bantong. Sa inkantong si Rapon, nagiging kapola paghilingon, kaya pinadusan kan Diyos ang ibalong. Sa mga nagantabay, Diyos babalos po.